լոյս յայտնուեց։ Աստծոյ լոյսը յայտնուեց։ Բեթղեհէմում մանուկ Յիսուսը ծնուեց։ Ծնուեց Փրկիչը կեանքի, ծնուեց գառան մսուրում, խանձարուտով էր Մարիամ սուրբ մանկանը պարուրում։ Ծնուեց Սուրբը սուրբերի, ծնուեց լոյսը լոյսերի, ծնուեց կեանքը կեանքերի, յոյսը ծնուեց յոյսերի, ծնուեց Փրկիչը Քրիստոս, նրան Յիսուս կոչեցին, մարդիկ նրա ծնունդով փառք Տիրոջը գոչեցին։ Շնորհաւոր Սուրբ Ծնունդ, օրհնեալ է Տէրն Յիսուսը, Աստծոյ Որդին միածին, մեր հաւատքը, մեր յոյսը։ Շնորհաւոր Սուրբ Ծնունդ, օրհնեալ է Տէրն Աստուածը, Արարիչը, Ստեղծողը, բոլորիս Հայր Աստուածը։ Շնորհաւոր Սուրբ Ծնունդ, օրհնեալ է եւ Սուրբ Հոգին, որ չի թողնում, որ մարդիկ զոհ գնան մահ դժոխքին։ Շնորհաւոր Սուրբ Ծնունդ, յաւերժ փառք եւ զօրութիւն քեզ, գթասիրտ մեր Փրկիչ, երկնային Երրորդութիւն։ Փառք Սուրբ Հօրը, Սուրբ Որդուն, Սուրբ Հոգուն գերագոյն, որ շնորհել է մարդկանց յոյս, սէր, հաւատք եւ փրկութիւն։ Այսօրով է նա ծնուել, Տէր Յիսուսը թանկագին։ Այսօրով է Տէրը մեզ ուղարկել իւր զաւակին, ով եկել է որպէս սէր, որպէս հաւատք, փրկութիւն, որ հաւատաս սուրբ լոյսին եւ փրկուես, մարդկութիւն։ Օրհնեալ է Տէրն Յիսուսը, որ մեզ համար տանջուեց, որ չարչարուեց մեզ համար, նա, որ մեզ համար խաչուեց, յարութիւնուեց Հօր փառքով, բազմեց իւր Սուրբ Հօր աջէն, դէ ուրեմն թող մարդիկ ուրախ սրտով միշտ կանչեն. Փառք քեզ յաւերժ, Տէր Յիսուս, փառք քեզ, բարի Հայր Որէն, փառք քեզ, Հոգի սրբալոյս, յաւիտեանս յուր ամէն։ Քրիստոս ծնուեց եւ յայտնուեց մեզ բոլորիս մեծ աւետիս։